Hornbill Weekend Horn en khempeuh na vek un chibai. Tutung Weekend Horn-a interview ding a hi le, singtang mite laka dinga mi kiletsak pi huai, Parbung Khoneu chika pat a state ni a dinga medical director tanpha ni kha, Manipur pumpi a dinga medical college le hospital lian pena director na sem kha singtang mite laka ama a hi a, Regional Institute of Medical Science Imphal-a director na len kha a hi a, tuin ngaitute teng teng, hiai Doctor Lallukhum Fimate, hiai saw introduce bawl u a hi. Pa, hiai saw non tel thei zion tu kipak thu kon gen a hi. Okay, kam ka lawm e. Ni. Parbung khua kipat, from the lowest to the highest, nang kipat dan lunglut huai mama ding a hi a, na roots, na history, na family background, le na laisim dan non gen thei diam? A lawmum, ka hril chak zawng tak a nih. Parbung khua khan ka pieng a, 1947-in. Chu, Lower Primary School hai khom Parbunga class 2 chen, pawl hni chen ka thaw hnungin, Lungthulien-a 1955 khan kan inpem a. Ka pa compounder Lungthulien posting a ni leiin. Chu pawl hni ka sunzawm a. Chun pawl ruk chen Lungthulien-a kan kai a. Chu lai chun keini kan school hai chu a la chau khawp el a. Naupang 300 vel kan na. A O B a inthoka pawl li chen vel kha zirtirtu pakhat chauin a mi enkai a. Kan zirtirtu pa khom chu pawl ruk pass hi chau a nih. Chuong ang ngirhmuna chun sikul ka lo kai ve a. Pawl ruk ka pass zoin, Saint Mark Christian High School-a pawl sari ka hang inchuk a. Chuong lai huna chun Parbung le Churachandpur inkar chu motorable khom ni lo, kein kan fe a, ni li dam, a sun a zan, a sun ni thlak thlakin kan lawn a, chuong chun kan kai hlak a nih, Saint Mark Christian High School-a. Chuleiin chun inzin a harsa leiin, kum khata voi khat chau Christmas lai chau khuo kan fe thei a nih. Lunglut huai mama mai a. Hiai na background non genna kipatin hi sil khat ka lungsima kilang khat a um a. Parbung Khoneu chika school-a te kha top officer na tam mama, tulai school hoi deu deu le officer ki um zo naw lo. Banga no neu lai education quality sang zaw na thei hia? Education quality chu an sang naw top. Chun, teaching khom a ṭha naw top. Amiruokchu lungrila khan motivation. A bik takin kei ka nu hin a mi motivate nasa thei khawp el a, lekha inchuka officer kai ding ti vel. Chuong vel a inthok chun, mi officer dam kan khuoa an hung chang, lekha thiem dam an hung chang. Kei khom anni hai ang ni veng ka tih. Nakie tieng chu ka officer ve ding tina lungril hi ka nei hlak a. Chuong anga inthok chun lekha inchukna chang, lekha thiem taimakna chang kan hung hriet a, chuong chun nasa takin competition minded-in kan um hlak a nih. Okay. Singtang mite a tangpia i et chun average-in a maths i siem kei a, medical science lama gen ding a kitawm mama mai a. A bik takin gam neite, Manipur mite, Meiteite tawh i kite chun a kiniam mama lai hi a maw. Tutan le medical facility. Nang bangchi dana hiai director tan va tu kha state khat mai hi lo, state danga le sama um kha. Na medical history le na award lak te non gen thei diam? I ti dik khawp el. Mathematics hi teacher khom ei nei ṭha naw a, mi guide-tu ding an ṭha naw leiin, kei khom maths hi ka thiem naw khawp el. Amiruokchu, chuonghai lei chun engineer tieng pang, maths tieng pang hi ka tum naw reng a. Kei chu medical tieng ka tum char char a, ka chin te inthokin. Class 1, 2 ka ni lai inthok khomin medical hi, doctor hi ka lo tum ta reng reng a. Chu doctor ṭulna dinga maths Chu chen hai chu chu a by heart-in ka by heart a, ka hriet vawng el a nih. Ka thiem khawm ka ti naw, ka thaw nasa. Chuleiin chun passing-na khawp ka lo inchuk dawk ve a. Chuleiin chun science hai khawm hi, science tieng pang hi ka thaw nasa a. A maths tak hi chu ka thiem naw leiin ka thaw nasa bawk a. Chuleiin chun passing-na khawp ka hung inchuk dawk ve a. Harsa chu harsa khawp el. Director RIMS maw. Tanphan a va tunna dinga nang bang qualification nei, Meitei zo, Meitei te hung tampi qualified um dinga nang bang chi dan hung tan va tung hai? An dik. Director nina ding chun professor a kum 5 bek ni a ṭul a. Chu chu ding chun kei MD kha ka lo thaw ve a, MD Forensic Medicine ka lo thaw ve a. A ni ngei, Meitei hai khawm MD ka neka senior tak tak, ka neka thiem tak tak, ka neka fel tak tak khawm an lo tam ve khawp el. Amiruokchu kei hi a vang neia siemin forensic medicine, Meitei hai thaw nuom lo, mi tu khawmin an thaw nuom lo, MD forensic ka lo thaw ve khi ta. Chu khawm chu ka nuom leia ka thaw ni loin, by fluke. Sawrkarin zu thaw rawh an mi tina zarin ka nuom naw san forensic kha ka lo thaw a. Chuleiin chun inhma deuin forensic kha ka hung pass a, RIMS-a ka zuk lut khan, ka hmaa midang lo um nawna nana chu post um ta sa kha a hun taka ka hlaw thlap thlap a, promotion kha delay um thak lovin. Demonstrator a inthokin assistant professor, associate professor, professor ti hai chen khan. Chuleiin chun ka neka kum 4, kum 5, kum 6 vela MD, MS lo pass hai nek khan professor ka kai hmasa lem a. Chuleiin chun anni nekin professor hmasa lemna nana chu academic-a chu ka senior lem tina a nih. Na awards le honors lak te et suk le very impressive, and you are one of the most decorated in your line of profession. Singtang mite la maw. Na line of profession a forensic maw. Tutanin zong member expert committee for preparing minimum standard requirement, MSR, for establishing medical college hi a. Forensic hi bang chi dana award hi zapi na la kha, is there any interesting story, the breakthrough hi lo le, bang international award la theina ding khop a, na achievement te le na experience te nang gen thei de? Forensic medicine hi ka hril ang chun, a tira ka tum ni thak lo. Amiruokchu ka tum naw san, AIIMS-a ka zun chuk kha Pathien remruot a lo ni awm a. Pathienin ka lampui ding a mi lo siem pek a ni awm a. Chuleiin chun MD forensic ka zuk pass a, MD RIMS-a teaching line-a ka hang lut khan kan hnik ta em em a, sin khom ka thaw nasa a, research work hai ka thaw a, paper hai ka publish a, ka present a. Chuleiin chun India rama hin forensic tieng panga academic association pakhat char a um a, Indian Academy of Forensic Medicine an ta. Chutaka chun 1980 khom khan conference organizing committee-a ka lo ṭhang ta, AIIMS-a ka um lai. Amiruokchu, chu khela chun life member hung nin kum tin annual conference ka ṭhang hlak a. 1984 khom khan Bhopal-a international conference a um a. Chutaka chun assistant professor chau ka la ni a chu. Paper hai ka present a, ka publish a, chutaka chun election-a ka ngir ve a. Executive committee-a thlang tling ka nih, 84 khan. Chu chun khang khan kum tin khan ka ṭhang a, paper hai present-in ka publish-in, senior tak tak hai le kan inpawl a. Chutaka chun 1988 khom khan Agra annual conference, national conference kan nei a. Chutaka chun vice president ka contest a. Khom chun a local mi pakhat le kan in straight fight a. Khom chun kei ka hrat a. Chun 1998 khom khan election a um a. Chutaka khom chun vice president mi thlang tling nawk a nih. Na awards le honors te ken suk chiana Nikata Sho Medal from Nikata Sho University, Japan. YK lo Leading Scientist of the World by International Biographical Center. Hiai te kha international a award mentioning India te chu saupi um a, huai lo le tampi na la. Hiai award na lak te laka interesting story ka sak mama khat chu, i Canada na experience, forensic lama khawvela sang pen te buai a nang bang suggestion va pe kha huai kha. Banga experience non gen thei diam? Ani ngei, international level a ka hung inlang ve na chu, international association tam taka membership nina ka nei a. A bik takin International Association of Law and Medicine tia khom hin member ka ni a. Heng Australia dam conference ka ṭhang a, paper ka present a, ka publish a. Chu chun heng Hong Kong a dam, Korea dam, Europe a dam conference ka ṭhang hlak a. Chun chu baka WHO, World Health Organization in fellowship an min hlan a. 1996 khan Western countries, khong UK, Canada, Germany hai khan educational tour in ka fe a. Thla khat khat dam ka um a. Chuong hmun hai chun an study system hai kha ka study a. An forensic an practice dan chi dang dang hai kha ka study a. Chu taka inthok chun mi tam tak hriet ka hung ni a. Chun i ti ang chun Canada khom thla khat ka um a. Vancouver ka base a. Edmonton a khan system ṭha deu el pakhat an nei a. Medical Examiner System of Investigation ti a um a. Chu khawvel pumpuiin center Canada, USA le Japan chauin chu system chu an hmang a. Chu system ṭha tak el chu India rama ei hmang thei ve tak dawin tiin studying-in ni thum lai ka va fe a. Chu taka ka um sung chun an thil thaw dan hai kha ka en a, ka study a. Voi khat chu mithi pakhat an hung ṭhuoi a. A pasal le an inhal a, an insuol a. A pasalin a nam thluk a, a thi nih an ta, an hung ṭhuoi. Postmortem an zuk thaw a. Chu taka medical examiner, senior pathologist haiin postmortem an hung thaw a. A thina san an hmu suok thei naw a. Heart failure hlak, heart disease hlak an hmu naw a. A hliemna thipui khop an hmu bawk si naw a. Chuleiin chun an buoi khop el a, negative autopsy tia declare an tum a. Kha ping le khan keiin ngaidan pakhat ka pek a. To ro, negative autopsy ei thaw hmain thil pakhat la thaw ngei ei tiu. Whiplash injury a ni tak dawin spine ei la naw. Spine ei nei ta. Thil um thei pakhat chu a pasalin a hnung tieng nam a ta, a ringin er a ta, chuong hung kir nawk khan cervical dislocation, self-reduced cervical dislocation a um chun spinal injury um a ta, chu leia thi a ni thei. Chu chu en ei tih ka ta maw. Chu chu spinal kan hawng a, spinal cord kan hawng chu a lo indik tak tak a. A cord injury, cord kha rupture a lo um a. Chu taka thi chu a lo ni khan an lawm khop el an ni khom. Chuleiin chun chuong ang chun. Very, very impressive story. Yes. I gam sunga ke chiang a mi tampi head of department te kha political power, ei ke le political connection ziek a nei ua, ei ke le a qualification sang ke le le mi dang an um kha lo ziek a tu kha tampi um a, himaleh nang chu you seems to be quite passionate and very thorough about your subject maw. Ya, na wisdom le na degree, na pilna kha parvachona le practical ta na zak kha um a, huai kha nang gen dan tak le psychological postmortem na chi hial za zena. Huai kha pakhat. Can you tell me this interesting story? Hei story lunglut huai deu mai kha non gen thei diam? Voi khat lai khan Parvachawma pa pakhat a lo vai hung kir kha a nuhmeiin sa a lo suong pek a, an fak tir a. A zuk fak zo khan, sawt naw ti khan a hung thi a, an ti a maw. A hung thi la, a khawmihai chun a nuhmeiin tuor a vai ning a ti ti an ringhlel a. Amiruokchu an hril ngam si naw a. Ka vai lai mi hmu mani, a ti chun anni khan an dawn thei naw ding an lei khan an intum ngam naw a. Amiruokchu ringhlel takin an phum a, ang khan an um a. An ringhlel thu chu ram tina an thar vel a. Thla hni thla thum hnunga khan Churachandpur an mi hung hmupui a. Chu lai chun RIMS-a assistant professor ka lo ni ta a. Chu ka chanchin khawm an lo hriet ta, anni chun an hung indon a. Pu Fimate, kan khuoa thil um dan khu, a nuhmeiin tuor a vai hlum kan ringhlel si, kan proof thei si naw a. Nangin hung la, postmortem mi hung thaw pek ta la, an hung ti a. Kha phing le khan kei chun Parvachawm-a zu fe a postmortem thaw nekin, a nuhmeinu chu thil hang thawn lem el ka tih, ka ti a. Chuleiin chun an kuoma khan ka hril a. Zu fe inla, ama nu kuoma khan zu fe inla, i thil thaw hi, i pasal hi tuor i vai hlum a nih ti kan ringhlel si a. Inpuong el rawh. Inpuong la ngaidam kan ti che a. Inpuong naw chun, Doctor Lallukhum hung a ta, postmortem hung thaw, i pasal chau dawk a ta, postmortem thaw a ta, a thina san tuor a hmu tho tho ding a na. Chu huna chun, lungin an tang i ta, in ngaidam um ni ta naw ni. Tin zu hril ro ka ta. Chu chu ti ka ti ang char chun an zu fe a, an zu hril a. An inpuong naw chun kan hriet tho tho dingin Lallukhumin a hung puong dawk ding. An ta an va hril khan an puong a nih. Ka lo vai hlum a nih. Ieng tuor nge man? Hnam tuor. Hnam tuor ti chu herbal maw? Oh, herbal a nih maw, climbing plant a na. Heti mi tuor theina hi kan rama a la ṭo chun a danger lo a tam, kan rama a la tam. Thi an um ngai em midang? Oh, an um zeu zeu. Eng nge history, a thi history? Hi hi hnam tuor hi tienlai eini tlangmihai chun suicidal poison-a ei nei hlak a nih a. Mi mani suicide inthat nuomhai chun rama an va fe, hnam tuor an va lak a, a zung an zuk fep a. Within half an hour an thi a nih. Chuleiin chun iengkhat suicidal pact an ti a maw. Khaw pakhata leisen pakhat, leisena nupahai khawm nau an nei nain an hmangai em em a, ei thi pha pha a ruolin ei thi ding a nih, tiin suicidal pact an thaw a. Voi khat chu a nuhmei kha a hung thi ta ngei a. A thi ni khan a pasal kha rama a va fe a. Chu hnam tuor chu a va lak a. Chu a nuhmei an hang vui ding thlana an phum tawm khan, a pasal khan, "Ruolnu, kei khawm ka hung a nih," a ta. A tuor chu a zuk fak nawk nawk a. Thlana khan an chawm lut a. A thi ve a, an pahniin an phum hlum a. Chuong anga suicidal pact-a ei nei a na maw. Forensic khawmin kan inchuk a, chu gelsemium plant kan ta maw. Hiai dana tuor danger kha i gama um nalai le accident kine thei diam? A latest-a victim hiai dan ne kha si Kawnpui-a le gen kha um hia? Oh, Kawnpui-a tlangval panga vel, pasal panga vel ram vakin an fe a. An fena khan kha thil kha an hmu a. An khate fak thing, an khate tlai innek deu a um a, chuong ang chun a hmel khawm. Chu an khate sawn khan an lak a, an suong a, an fak a, an rengin an thi vong a nih. Chuong ang chu a um zeu zeu a nih, fak suol a, accidental-a fak suol a thi kha an um zeu zeu a nih. Chuleiin chun thil ṭium tak a na, chinga mitin hrieta tarlang thil ṭha tak ning a tih. Okay. A lim tawh Google-a sui khiat thei a le, a lim zong kikoi ngei maw, tami le awareness mi tampi. A ni ngei. RIMS-a nasep lai director-a sum nego-a accusation, bribery, ahilole kingawna di loa an kidnap kha um a, tua mi experience. Mipi ge thei ding ni gen ut dia hi. RIMS-a kum 1982 inthokin ka thawk a. Kum 2003 December inthokin director ka ni a. Chun 2010 June chen kum sari vel deu thaw ka director a. Chu sung chun corruption charge iengkhawm ka tuok naw vang nei thlak takin. Chun, chu nek hmanin academic tieng excellence. Chun department dang dang, course dang dang, specialist course dam, super specialist course dam ka ṭan a, project ṭha takin ka thaw a. Chu lai huna chun, ka hun lai, ka director hun lai khan underground an hung tau nasa khawp el a. Extortion amani, ieng ieng amani tam tak a um a. Amiruokchu chuong laka chun Pathien zarin ka him ka ti lai ranin RIMS-a budget, 10% of RIMS budget mi pe ro ti khan underground inthoka demand ka dong a. Kei khan thil thei lo a nih, hi hi chu chu. Budget hi chu a hmangna ding um sa a na, Hmang ding ei hmang naw chun chu RIMS khawm a collapse el thei ding a nih. Hlaw dam a na, project dam a na, equipment dam a na. Chuleiin chun mi hni naw hram ro hi chu chu ka ti a, ka ngen ngawng ngawng hlak a. Thla ruk vel chu chuong chun ka avoid thei a. Amiruokchu an mi bawl zui ran a. Ka ina dam an mi hung hnawt lut a, i mi pek a ṭul a nih an hung ti a. Amiruokchu ka pek naw ding, ka pek ding ka nei nawh. Ka pek naw ding ti an hriet khan by force khan hung lal ta nih. Ka office-a khan sun lai tak khan an hung a, mi pahni. Chu chu anni khan midang kha an hnawt dawk vawng a. Ka room-a anni pahni chau chun um a. Kha phing le khan, vawisun hin i mi hung zui a ṭul a nih an ta. Ka telephone hai an pawt chat vawng a. Account officer an min ko tir a, kan pahni khan. Account officer lem kha chu zuk hril fe a tum a, Meitei hai ni a. Zuk hril fe a tum a, harsatna problem a hung hril char khan an pet hluk tawp a. Kei chu an mi tawp naw deu a. Chu phing chun account officer pa, i motor chabi hung la rawh an ta. Account officer pa motor khan an mi suokpui a. Khawtiem an mi suokpui ding ti hre lo, hang khan ram tin an mi fe kawi a, in thum vel an mi lutpui, an mi suokpui nawk pei a. In khata chun an mi ṭhuoi a. Kan mit hai an tuom a maw. In mi pek naw chun chu vawisun hin in thi ni an ti a. Keirau Chinga kan ṭhuoi ding cheu an ti a. Khi taka tlanga an ṭhuoi chu chu kap hlum kha ni la. Chuong khawm chun kei chun pek dan ding kha um naw lei khan pek ding a um nawh, kan pek thei naw cheu ka ti la nih. A zai hlem dan ding khawm ka thiem naw a. Chu phing chun na kawr khan silai dam han kau ri tek tek hlak a nih. Blindfold. Oh, blindfold khan maw. Pistol kha hin an kau a tek tek in zuk kap el ding ang khan. Thlaphang chu um khawp el, ka thlan a suok zak el a nih. Amiruokchu thaw dan, thaw thei ding um si naw a. Amiruokchu zan dar 6 vela khan lekha an min sign tir a. Crore 1 le chanve, no, lakh 1 le chanve, kar khat sungin i mi pek ding a nih. Kar khat sungin peng ka tih tiin an min sign tir a. Te khan lakh 1 le chanve chu poi lem ka ta, ka sign a. Chu chun an min suok tir a. A zinga khan lekha an pek nawk a. Crore 1 le chanve kan ti ding lakh kan lo ziek suol a nih an ti a. Kha khan chu, it's too late now. Nang na sign a kha 1 lakh, lakh 1 le kim chi kha nang mu kil kel maw? Annin an ziek a maw. Chu an min sign tir. Oh, an min sign tir. Amiruokchu security, CRP khan an mi hung veng ta lei khan an hung inlang ta naw a. Chu chu ka him sawng a nih. Hi ei RIMS-a na sep kha ei mi top post a hi a, ei mite le a bik takin Hmarte a hi ke le singtang mite kha khawlai kiho danin ei mite na pe ngai lo, Meitei te nge na pia chi a. Huai kha bangchin na ki justify dia? Yeah. Bang a reality nang side of the story? Enge mi expect le reality? Director hai chu a post khawm an sang ta, Manipur hin chu coveted post a ni pha kha Meitei hai ta ding khawm. Chuleiin chun ka ta dingin ka beisei phak naw a. Kei tribal ve mei mei, professor ve mei mei, forensic nawk ngal. Ka beisei phak naw a. Amiruokchu advertisement an hung thaw a. Apply khawm ka tum naw kha, ka student, ka PG hai khan, sir, i apply ding a nih, i performance a ṭha nih, i biodata a ṭha nih. Chuleiin chun i apply ngei ngei rawh an mi ti a. Ka biodata kha an lak khawm a, an siem a, ka apply ve a. Chu lai chun candidate dang hai kha senior professor tam tak an um a. Sitting in charge director khawm candidate a na maw. Medical superintendent hai kha neka kum le MBBS neka upa lem vawng an na. Kei kha naupang tak ka nih. Taka chun mak tak elin kei khawma kan ring phak naw. Sitting director in charge pa kha ka call a hung a, ka office. Dr. Fimate, ei biodata hai ka enin nang hi i tling ngei ngei ding a ka ring a. Kei chu hi director khawm kum khat lai ka lo chel ta in charge in. Ka kum khawm a tam ta bawk a, pension vak ta ding ka na. Chuleiin chun nang chu lo in withdraw la, keiin director ka ni theina dingin, a ta mi hung thlem a ni chu. Ieng ti ta director dinga mi lo ring am a ni ka hriet ta naw a. Chu chu ama khawmin mi lo hawphur a maw. Chun chu lai candidate pakhat, kei a neka senior lem ni bawk sin. Chu chu a hung a ka call a. Doctor Fimate, nang hi chu i tling hmel tak a. I background, i contribution, i activity, annawleh i biodata hai a ṭha leiin i tling ka ring a. Chuleiin chun kei chu tling kan ring naw, amiruokchu i tling si chun medical superintendent mi sie rawh, a hung ti. Chuong chun an mi lo ring a, mak ka ti khawp el a. Uai na va china kha maw. A top post na tukin kha singtang mite, Hmar te, Paite te, kei la Lamka lam miten kha, kei le doctor come, give me a job maw. Nasepna pe thei zung zung mai dia expect lai ua, mipi tampi phunna kha, ei mite deisak lo nam dang te pia, chi dan bang accusation a tam ma ma mai a maw. Tam tak um a tih. Hu bang in ngai dan. Tam tak a um. Chu lai khela chun hei sunzawm met lang. Chuong chun director kha interview hung um a maw. Interview board kha search committee an indin a, NEC khan. North East mi pakhat khawm ṭhang lo. AIIMS director, MCI president, PGI Chandigarh director le hmun dang danga director hai kha vice chancellor dam. Mi pasari an thlang. Chuhai chun Shillong-a candidate hai kha interview mi thaw a nih. Okay. About half an hour or almost 1 hour. Khataka khan kei khan mi thlang tling a ni ka ti. Result khawm a zing khan a suok nghal a. Chuleiin chun corruption iengkhawm um lo, clean takin Pathien zarin ka hung tling thei a. Mak ka ti khawp el a, ieng ti ta ka tling hiel am a ti hai khawm Pathien lunginsietna a ni ti ka hriet a. Chuonga ka hung tling chun, ne, ka vision, ka policy, ka principle as a director khan ka puong a. Prof, head of department po po ka ko a. Hi ka thiem lei, ka var lei le ka senior lei a tling khawm niin kan hrietna, vangnei thila Pathien lunginsietna zara director ka hung ni a. Chuleiin chun ka style of administration will be collective wisdom. I don't like dictatorship. I will govern by collective wisdom. Your brain will be my brain. Hril tlang ei ta, in dit dan ang chun ro ka rel ding a nih. Chuleiin chun inthuruol takin thaw ngei ei tiu ka ta. Chun chu khela, I want to cleanse administration and management of the college and the hospital. Chuleiin chun dik takin, thienghlim takin, dan mumal um lo hai chu dan ka siem ṭha vong a. Service rule ka siem a. Promotion line, annawleh recruitment ti hai khawm ṭha takin ka siem a. Merit. No political interference. No tribism. No tribism. No favoritism. Chuleiin chun iengkim kha merit system ka set up vong a. Doctor lakna dinga hai khawm khan MBBS first year exam, mock exam, second year, final year. Chun performance, publication ti hai kha mark system ka siem a. Chuong dungzui chun merit ka siem a. Chun interview is just 10%. Chuleiin chun Chief Minister khawm, ieng Minister khawmin, hi ka candidate lo la ro ti khawm a. A merit hi nge ni leiin, interview a full mark pen la khawm a tling zo naw ni te. Annawleh written test, nurse le position dang hai chu written test dam kan thaw maw. Chutaka written a tling lo hai chu chu ka sangnu khawm ni raw se, ka naunu khawm ni raw se, a thei naw tawp. A ni lo. Chuleiin chun fair takin ka lak a, indik takin ka lak a. Eini tribal mi hai khawm thiem tak tak, merit tak tak khawm an um ve zeu zeu tho. Meitei neka thiem khawm an um zeu zeu tho. Chuong hai chu an tling a. Chu chun Meitei an thiem le, tribal quota khawm keiin kan din a nih. I started in RIMS. Tribal quota khawm ka siem a. Doctor PG a tribal quota khawm ka siem a nih, Manipur. Chuleiin chun, chuong hai chun tribal hi tam tak an lut ve tho a nih. Amiruokchu Churachandpur mi, Hmar mi, Paite chu chu kha ti kha chu ka thaw thei naw a maw. A san chu dan kha teamwork an lei khan mimalin director kha ta decision a lak thei naw a. Chuleiin chun mi tam tak an nuor. Ka sunghai ngei khawm an nuor. Amiruokchu fair taka ka thaw leiin, vawisun ni chenin peaceful takin, hadam takin ka um a. Amiruokchu indik takin ka thaw a. Hi chi dana tribal in top post le khawvel pumpia medical fraternity a status na nei thei khat vei vei inferiority complex na background enin a um zel tho ei bang a che administration decision making a. Kei chu by nature ka chin lai inthokin lekha le emani leadership amani, heng positive thinking ti hai vel, personal development ti hai vel hi ka awr hlak leiin. Khawlai khawm, mi lien, mi lal ti hai hmabula khawm hin ka nervous ngai naw a. An lien po an le ka lien vel a. Chuleiin chun public speech amani hai khawm, heng address hai khawm mi an tam po an le ka huoi el a. Chuleiin chun mi lien, international level a kan president hai, kan secretary hai, annawleh central level a mi lien tak tak hai hmabul khawm ka zam ngai nawh. Chuleiin chun complex hi ka nei naw ve reng reng. Tribal officer tampi i chen hi, especially top level officer te, elite lifestyle, they don't stay connected. I roots ang pei kia chun khu bang che, you versus them. Bang e gap a um zel a, nang tribal community a bang chin na ki adjust el, adaptability bang na chin e. Chuong disconnected with officers ti hai hi a um ka hriet hlak leiin poi ka ti khawp el a. I'm sad. I really feel sorry such things happen. Kei chu naupang chite ka pieng le murna thingtlang mi mawl, ram pilril remote place a pieng le seilien le thingtlang sin po po a lo inbaptis ta sa, lo var, lo thlo, rodo, thingtlang sin po po lo thaw tak ka nina kha ka lungrila hin a thi thei chuong naw a. Ka disconnect thei chuong naw a. Director khawm ni lang, president khawm ni lang, ka role hai, ka thingtlang chanpui hai le khan same, unau ang khan ka la en thei vong a maw. Chuleiin chun an harsatna amanih, an lawmna amanih hai ṭhangpui theina ngirhmun ka nei chun chu lawm takin ka ṭhangpui hlak a. Vawisun ni chen hin anni hi ka biek rin ngai naw a, ka hmu hnuoi thei naw a. Min hnuoi tak khawm, kha in hnuoi tak pa ngirhmuna khan ka lo ngir ta hlak ti kha ka theinghil thei naw a. Chuleiin chun vawisun ni chen khawmin thingtlang an thawk khawmin an mi la hung pan a, an mi hung biek a, telephone khawm, ka telephone khawm hi ka switch off ngai naw a. Zanrila khawm, hmel hriet loin hung phone hai sien la khawm, a number ka hei na, hmel hriet lo khawm ni sien ka lak vong. Ka don vong. Ka thaw thei thei chu ka ṭhangpui vong. Zanrila dam an mi phone chun, a poimaw ning a tih, hmel hriet lo khawm ni sien khawm tu mi nai ka ta, ka don a. Chuleiin chun Mizorama ka um lai khawm, Delhi-a ka um lai khawm, Imphal-a ka um lai khawm, telephone hi lak naw ka nei ngai nawh. Ka hung phone chu ka phone hi lak nuom naw a, mi ti chu an khel an hril a nih. Chuleiin chun mi rethei tak tak lungsiet, min hnuoi tak tak hai le hin kha ngirhmun kha keima hin a la bo chuong nawh. RIMS-a director ka ni lai khawm, ka ko a, ka office-a thingpui ka dawnpui a, thingtlang mi ka ruol hlui hai dam, ka childhood friend hai dam, ka compound dam ka enpui a, chuongchun ruol takin ka umpui a. Chun RIMS-a khawm, grade 4 khawm ni raw se, sweeper khawm ni raw se, ka hmu hnuoi chuong naw a, ka look down chuong naw a, with respect, with humanitarian consideration in ka treat vong a. Chuleiin chun RIMS-a khawm sweeper hai kha an hungin, kum 20 lai ka thawk ta, director room-a ka lawt phutna ni a van hoi det ta, thingpui dam ka dawnpui a. Chuleiin chun RIMS staff hai khawm, grade 4 hai khawm, grade 3 hai khawm, mitin kha humanly consideration nei khan ka en vong. Hi chi dana tribal line of profession a world beater, khawvela a pen pen te la na tel pha, na pilna na siemna te tawh i gam sung puo phat ding chia MLA na fight a, a response bang chi hi a? I gam a wisdom, pilna siamna te poimaw loin i politics pai dik lo lua hi a, bang a na point of view, nang political view bang a philosophy? A ni ngei. Ka hrat sung popo, ka service thei sung popo sawrkar ringum takin ka thawk a, taima takin ka thawk a, sawrkar ta ding thei tawp ka suo khel a, mipui ta dingin thei tawp ka suo sa bawk a. Amiruokchu sawrkar an thawk a, ka pension hnungin ka mipuihai ta dingin, ram ta dingin khawm hei thaw veng ka tih. Ka activity hei sunzawm ka tih. Tiin, iengtin am ka ṭangkai thei ding mipuihai ta dingin ti ngaituoin MLA ka hei tum a. Ka ngaituo dan chun, ka vision-a chun, ei biel, ei ram, Tipaimukh, Thanlon, khulai biel reng reng khu neglected, remote, economically very poor, government program hai success taka thaw um lo. Khunghai khu target tumin revolution, educational revolution, social revolution, economic revolution ti hai thaw tumin, ka thaw thei tak dawin MLA platform hei inchung ka tih, tiin ka hung thaw ta a. Kei ka politics chu a dang a. Ka hril vet, ka campaign-na hai khawm ka hril a. Kei chu doctor ka na, technocrat ka na. Ei ram hi technically, technocrat style-in ro hung rel ka tih, MLA power hung chel ka tih. Kum 30 lai thaw suol inlau dawr dawrin sin ka thaw a. Suspension inlau, explanation inlau, termination inlauin, taima takin, indik takin, fel takin ka thaw ang khan politics, MLA sin hi ei biel hin hung thaw ka tih. Mani ta ding ni lovin, nangni ta dingin. Sawrkar ta dinga ka thaw ang bawkin, nangni ta dingin hung sunzawm pei ka tih. Tiin, ti vision-in MLA kha ka hei inchu ve a. Amiruokchu, iengtin lei am a nih, a fuk thei naw a. Politics an ti hi, an politics lak dan kha a lo divert, a lo fe peng nasa khawp elin ka hriet a. Mi tam takin politicking an ti ang hin, an politics kha a lo fe peng tan ka hriet a. Khatieng style, sum le pai amanih, false promise amanih, thu khel hrila, lecture nam tak taka hrila, chu chu kha kha peng ka cheu a, thawkna peng ka cheu a, rangva peng ka cheu a, chu chu kha kha tia vote zawng. Annawleh, by force, silai, ramhnuoi mi, underground ti hai dam hmanga tling ti hai dam mihaiin an tum hi mak ka ti a. Ka nuom naw a. Ka ngam naw khawm a ni naw, ka nuom naw a. Mak ka ti chu DIG kuoma ka hang fe a. Kan rama khun ramhnuoi mihai suoa ṭhang ni bawk sin, candidate ṭhenkhat an ṭhangpui a, buoi khawp el a, mi hung control pek. Chun, security hung thaw rawn pek. Tia ka hang ngenna kha, tulai style an nawm mi lo ti pek kha mak ka ti khawp el a. Khawm ni sien la kei chun, indik tak le fair taka thaw a, fair taka tling naw kha, fair lo taka silai le tling nekin fair lo taka tling naw kha ka la thlang lem tho a. Chuleiin chun, silai chawi mihai chu iengtik lai khawm ruoi ngai naw ka ta. Silai chawi mihai leia tling nekin chawi loa tling naw khawm ka la lawm lem, ka la nuom lem tho. Amen. Has Y experience-in kha na political view le na sep ut dan a khel hia? Does it change your whole mindset? MLA la ching naw lo ding a, what can I do for the society chi? How can I stay relevant and how can I contribute to society chi na ngaituo tho lai hia? Ka lungril, ka ram hmangaina hi a la danglam chuong naw a. Ka approach tum dan hai khawm a la ngai ran a. Tuta eini ei fe dan MLA politics, election politics, corruption politics, sum politics ti hai hi chu ka la tum naw reng reng a. Ai le, Pu Fimate, mi tampiin post neu chik chik le clerk hi le peon hi le sumin a lei a, nanga kha extend thei ding khawpin RIMS-a um a, bang ziaka ut lo e khatna, RIMS-a na contribution bang hi a, nan gen thei diam? RIMS-a, as a professor of forensic medicine, director ka ni hma khawmin maw, academic tieng pang khan ka contribute nasa khawp el a. MBBS syllabus, MD khawm ka introduce hman a. MD in forensic medicine. Chu bakah laboratory hai dam ka siem ṭha a. Chun, Manipur-a heng medical legal form, postmortem report form, injury report form, alcohol examination form, rape case examination form ti hai, form mumal a la um ngai naw ka um hma khan. Kei khan ka siem ṭha vawng a, chu ka siem hai chu vawisun nia Manipur-a ei hmang hai hi a nih. Chun, chu khela RIMS-a khan conference ka organize a. International conference. The first international conference being organized in RIMS. Kha ka organize 98 kum khan. Chutaka chun kan thaw ṭha khawp el a. India ram state po po, state 29 inthokin representative an hung vawng a. India ram medical college tina forensic professor hai an hung ṭhang vawng a. Chun international conference-a ka organize a. Europe mi dam an hung a. African mi dam an hung a. Middle East mi khawm an hung a. South countries-a hai po po an hung vawng. Chun successful em emin vawisun ni chena record based conference of Indian Academy of Forensic Medicine a la nih. State dang dangin organize khang anga hlawtling kha la um ngai naw. San chu, Chief Minister ka involve a, Health Minister ka involve a, Home Minister ka involve a, DGP ka involve a, khang khan. Security problem nasat lai tak kha ni sien la khawm, security ṭha takin, security officer ding khan SP ka hmang a. Chuongchun ṭha takin kan thaw kha kha, vai hai khan an ngai ropui em em a nih. Vai rama conference ei thaw chu DGP chief guest hung khawma an ngai ropui a. Kei chu minister ngot, cabinet vawng. Chu bakah lunch hai, dinner hai khawm minister vawngin an host a. Minister hai khan hung bawk a, an hung up bawk a. Chuongchun kha kha an ngai ropui em em, chu chu record ka break a nih. Chun chu khela, as a director khan thil tam tak ka thaw. Director ka ni khan, RIMS hi NEC hnuoia um kha, Ministry of Health, Central Government ka put lut. Tuta Central hnuoia um, kei hun lai kan thaw a nih. Chun, RIMS ka vision kha, deemed university ka plan a. Deemed university nei ding chun chu college pathum bek a um a ṭul a. Chu dental college, nursing college, RIMS chu hai pathum. Dental college kha ka nawr a, ka nawr dawk a nih. Tuta dental college ka nawr dawk a nih. Chun nursing college ka nawr dawk an bawk a. Ka um lai khan kan hawng hman a. Dental college khawm ka nawr dawk a, ka um lai hawng hman ding, post khawm 64 ka create hman a, through Ministry of Finance, Delhi. Kha kha advertisement khawm ka thaw vawng a, amiruokchu RIMS-a dental professor-in a object a, High Court-a a mi khing a. Chuleiin chun an delay a. Chu chu ka hawng hman naw deu. Amiruokchu, building-a dingin, RIMS modernization-a dingin crore 180 ka lak a nih. Chu chun, chu khela maw, postgraduate post, postgraduate inchukna. Tuta super specialist course, MCh in urology, MCh in plastic surgery hai sa ka nawr dawk a nih. Ka hun lai an thaw a nih. Tribal mite laka nang dana state nia director ni kha um het dingin tan huai khol kei a. Mizoram-a post a bang chin an offer nang va tang kha? Mizoram hi, Mizoram-a san ka student an tam a, doctor. Chu baka an politician hai, an director hai lai san an mi hriet a. Medical college an dit em em a. Amiruokchu director qualified Mizoram-a an um naw a. Chu vai an nei a ṭul a. Chu lai chun kei qualified, JNIMS-a professor-in ka um a chu lai chun. Chu chu an mi hung request a. Medical college hung kan tum a, i mi hung ṭhangpui thei ding, mi hung hawngpui ta, an ta, an mi hung fiel a. Chu chu kei khan a poi naw e ka ti a. Amiruokchu 2014 inthok khan an project-a khan director ding khan ka hming khan lo sie ta dai a. An project po po khan director Doctor Fimate ti khan an lo ziek vong a. Ka hming an lo haw tina chu. Amiruokchu 2017 khan hawng dingin an hung thaw tak tak ta khan, kha lai khan chu 17 khan chu chak khom ka chak ta naw a, pei khom ka fe tum rak ta naw a. Amiruokchu Pathien kuoma ka ngen a, election ha ei zuk tling naw le, Lalpa, iem a na ka hmabak, ieng thaw dingin am i mi dit a, MLA thaw dingin i mi dit am a ni ka lo sawn a, voi hni zet ka fail ta a, tun ka hmabak ding i kuta kan nghat, tia ka ṭawngṭai rawp lai, November ni 27 khan telephone ka dong a, Mizoram inthokin. Sir, director dingin kan dit che a, appointment order khom WhatsApp-in kan hung thawn el a nih. Mi pawm pek la, acceptance joining report khom WhatsApp-in mi hung thawn el rawh. Kan inhmu ta lo an ta, mi hung ṭhang pek ngei rawh, tia an mi hung thaw khan, e he khai, hi hi Pathien mi kona an ta hi. Chuleiin chun va san ka tih ka ta. Chu chun WhatsApp-in ṭawngṭaina, an appointment, WhatsApp-a an mi appointment kha ṭawngṭaina inhlanin, joining report kha 27 November 2017 khan ka zuk thawn a. Chu chun Mizoram-a term na va puak sung bang a na legacy, bang a na kiletsakpui achievement le legacy? Mizoram-a ka va fe chu ni e, medical college kha kei um naw lang chu harsa te mei an tih, an thaw thei ka ring rak nawh. Chuleiin chun ka va fe khan, ka va fe, ka va join khan, thla khat ka um hnung khan MCI inspection a hung a. Deficiency 100% an ta inspection report chu. Chuleiin chun iengkhawm an nei naw khan a. Kha taka khan nasa takin sin kan hang thaw a, a ṭul hai infrastructure le teaching faculty kan hang zawng a. April, May ni 3 khan permission an mi phal pek a nih. Chu umzie thla thum, thla li vel ka thaw chun, permission, medical college hawng theina ding permission an mi pek a. Chu chu khela kan hang, August ni 7 khan kan inaugurate thei a. Chu chun August ni 8 khan class kan ṭan thei a. Amiruokchu chu lai chun MCI inspection hi an hung zeu zeu a, deficiency chu kan la hau khawp el, zuk thaw el thei kha a tam naw a. Amiruokchu chuong sa khawm chun MCI inspector hai kha a mi hmelhriet kha an lo ni deu phur seng a. Inspector pa pa dam kha forensic-a ka colleague dam an lo ni a. Chuleiin chun khawng tieng, South India mi hai dam, hmun dang dang inthoka hung hai kha ka hmelhriet an ni hlak lei khan inspection-a khawm khan nasa takin an mi san a. Chuongchun a hung fe pei a. A khan kan hung medical college ṭha tak kan hung nei thei a. Hiai dana top level-a medical i banga hiai na gen dan takin member expert committee preparing minimum standard requirement a kichi a maw. Tu le tuin Churachandpur-a medical college hon dingin nasa takin kisingsa a, budget te le a nasep dan progress te na monitor hia, na lung a lut tho hia, ei ke le Churachandpur zo singnuai mi tam lua ka involve ve kei chi sim nei hia le? Ne, Mizoram role, why a role na nei hia? Do you have any role in what is happening in Churachandpur maw? Mizoram, 2020 March ka zuk suoksan khan, Jorhat-a ka nauhai, ka tuhai kan in ka zu fe a. Chu lai chun MC-a inthokin telephone ka dong a. Expert Committee for Preparing MSR, National Medical Commission, kan dit che a, i ṭhang nuom dim, an mi ti a, an mi phone a. Kei khan, chuong anga ṭangkai dinga in mi dit sak a ni chun, lawm takin pawm ka tih, ka ti a. Chu a zing nawk chun appointment order hung suok nghal a. Chu chu expert committee chu mi 10 kan na. Director dam, Vice Chancellor dam, IAS officer, Commissioner of UP ti dam, hmun dang danga mihai kha an nia. Kan sinthaw tak chu medical college indinna ding le ranna ding hin a ṭulhai, infrastructure, equipment, manpower, faculty requirement kha kan formulate a ni keini khan. Kan siem a, chu chu a bu kan siem a. Chu chu medical college indin ding reng reng chun an fulfill a ṭul. Chu chu kan siem chu, khawlai hmuna khawm medical college indin tharhai chun chu chu en an ta, chu ang chun an thaw ding a nih. Chu chun a lo indin ta sahai khawma, tu ang ngirhmuna ding khawmin hi ang hi an la fulfill ran am tihai khawm kha an en ding a nih. Guidebook an naw le rules and regulation ti ang deu a ni chu. Chu chu ang chun Churachandpur-a khawm medical college nei ei tum a, chu Churachandpur-a khawm chu rule chu en an ta, chu ang chu an fulfill a ṭul ding a nih. Chu chu an fulfill naw chun ṭhangpui thei lo ding. An fulfill ruok chun tu ṭhangpui khawm a ṭul nawh. Thaw el an tih. Chu chun tuta keini expert committee chun kan policy tak chu simplification of establishing medical college. Staff khawm ni danga neka tlawm lem, building khawm ni danga neka chin lem le tlawm lem, medical college indin awlsam lemna dingin kan ngaituo maw. Equipment hai khawm. Chuleiin chun Churachandpur ta ding khawma harsa lo tea thaw thei dan a um ka ring. An thaw thei ngei ka ring. Amiruokchu thil poimaw em em chu political commitment hi a ṭul khawp el. Tuta IAS le an naw le director tihai vel, a san chu thaw thei lo hi tam tak a um a. Politics chun thaw thei lo hai khawm khan zuk thaw thei hlak a maw. Funding amani an naw le rule amani em ani hai khawm. Chuleiin chun political will power a ṭul em em. Mizorama awlsam taka kan zuk thaw zung zung thei hai khawm Chief Minister khan a mi cooperate khawp el a. Chief Minister in a cooperate lei khan minister dang dang khawmin a mi cooperate a. Medical college, Zoram Medical College indinna dinga staff hi zat kan ṭul, equipment hi a ṭul, building hi a ṭul, ka ti po po an thaw zung zung el a nih. Maw, academic building khawm a ṭul. Chun staff professor hi kan la nei nawh. Hi post hung create ro. An naw le grade 4, an naw le clerk tihai kha, ka ti ti kha an thaw zung zung. Chief Minister khan a cooperate lo. Chuong bawk chun tuta Churachandpur-a khawm hin sawrkar dana hin iemani restriction, government rule, finance rule ieng ieng amani a tam hlak a maw. Chu chu hai ner thleng ding chun Chief Minister amani, Health Minister in amani, nasa taka commitment, strong commitment neia an cooperate a ṭul. Chuong naw chun chu tuta dan anga hei fe khan thaw thei lo tam tak a um nuom hlak a maw. Awle, Pu Fimate, RIMS-a na contribution bang bang a hi a? RIMS-a hin ka director sung thil tam tak ka thaw a. RIMS campus hi park mawi taka siem ka tum a. Chuleiin chun hmun thienghlim taka siem ka tum a. Chuleiin chun a hospital le college-a renovation, rehabilitation ka thaw a. Tile flooring, tile walling ka thaw vawng a. Chu khela latrine, RIMS em em hai kha ka lak hmang a, toilet complex semin, toilet sanitation dingin outsourcing ka thaw a, tuition vawisun ni chenin outsourcing an la thaw a. Chu chu a ni a, chun security hi mi 15 vel chau um hlak kha, mi 80 ka sie a, chuleiin chun security saw ṭha taka tuta an thaw hai saw ka hun laia kan thaw a nih. RIMS-a sazu te khan nang hung lau a chiu a, bang a mai kha story um. Oh, ka kha, ka um hma khan hospital bula garbage a tam khawp el a. Ward le ward kara space hai saw garbage-in a sip el hlak a, chu chu mazu haiin an invir hoi hoi hlak a. Mazu chu khalai chau khan ni loin hospital sung dam khan an hung tlan lut a. Tam tak an um a. Amiruokchu director ka zuk ni khan khang kha kan thiel fai vawng a. Garbage hmun hran ka siem a. Kha garbage umna hmun hai kha park-in ka siem a. Par hai, hieng par riminhnik tak tak hai ka phun a. Tuta par hospital sunga um hai po po saw ka phun vawng a na. Chun RIMS compound hi mawi taka siem ka tum leiin RIMS campus hin thing hi kung 500 neka tam ka phun a. Vawisun nia ngir hai po po saw ka phun hai deu vawng an na. Ka phun tam tak lem chu an lo phawi hmang ta inbawlna leiin. Kherseu thing ṭha chi hai khawm 200 lai ka phun a nih. Okay. RIMS gate etlawm tak le nang bawl hia? RIMS gate hi, a hma khan RIMS gate hi chite chau a na, feet 12 vel chau a na. A nal nawin an hme naw khawp el ka ti lei khan ka siem ṭha. Gate mawi tak el, architect nasa ṭha takin kan siem tir a. Tuta vawisun nia gate saw, a gate chau ni loin a sir vela park hai khawm saw ka siem vawng a na. Tuta mawi takin RIMS-a, India rama annawleh North East-a chu medical college gate mawi tak ni thei dingin ka ring a. Chun chu khela park, administrative block tuola park saw ka create a na. Tuta huon mawi tak bank le college inkara park saw. A structure ringawt a hma khan a lo um hlak a. Amiruokchu kei khan interior saw ka siem ṭha. Horticulture expert contract-in thawkna ka pek a. Chu chu ama chun RIMS compound le saw park saw ama khan hung siem ṭha vawng a. A sunga in mawi tak khawm saw kei design a ni saw. Ia in expertise le na siemna kha Churachandpur Medical College-a le zat lo ding pamai ma ma consultation hung pangin ei ke le advisor pangin chi le na tha nuom tho diam? Authority haiin ka service an dit phawt chun iengtik lai khawm kan ready ran. Churachandpur chu ka khuo a na. Medical college ṭha tak, mawi tak, changtlung tak um sien ka ditpui em em. Chuleiin chun Churachandpur Medical College ding chun kan pei ran. A work le progress na monitor tho ia? Aw, ka monitor zeu zeu kan don hlak. Tutan in satisfying hia? Tutan a chu ei phak tina chu lung a la awi tho e. An fel tawk la buoipuitu hai saw. Awle, Pu Fimate, German-a na va sil tuok, skull na va study a, amau misconception kha bang va chi suk dik? Na theory kha a ki prove dan kha story interesting deu kha non gen thei diam? Aw, ne. 1996 khan WHO fellowship leiin German rama medical legal service system study dingin ka fe a. Taka chun Freiburg University khan thla khat ka um a. Ka um sung chun medical legal work an thaw po po ka en vein ka zuiin, crime scene investigation an thawna hai khawm ka ṭhang a, postmortem an thawna hai khawm ka ṭhang vawng a, court-a evidence pekna hai khawm ka va ṭhang ve vawng a nih. Chu lai chun police haiin ruhrel, skeleton an hung chawi a. Chutaka ka host chun a exam a, a mi ko a. Doctor Fimate, hung rawh, mithi ru en ding a um a, mi entir ka che tia, a zui a. Morgue-a khan kan hei en a. Ama chun hi naupang kum 10 mi a na, a thina khawm kum 5 vel an ta a, a ruhrel vadung panga an va hmu a, an hung ṭhuoi a nih. Hieng hin, hieng hin a ta, mi demonstrate vel a, mi hril a. Kei khan ka hang en ve khan a ngaidan kha ka pawm ta naw a. I beg to differ, I beg to differ with you, sir. Hi Kum 10 mi, kum 5 vel liem ta thi i ti hi ka pawm thei nawh, a ta. Iem an ta lei ngaidan, a ta. Eini khawm hieng lai Manipur-a khawm, Delhi hai khawm, mithi ruo lo exam ve zing zing kha ei ni tho a. Chu baka teacher ei na, medical student hai khawm, hamawng dan hai, mi lu ruo um dan hai, an ban ruo an ke ruo ti hai khawm ei lo inchuktir ve kha a nih a. Chuleiin chun ka hang en khan, hi ruo hi naupang kum 6 nekin a tam thei naw reng reng. Kum 5 chuong ning a ta, amiruokchu kum 6 chu khel naw nih. A san chu a hapui khawm a la mawng suok naw a, chu baka a ha um dan le a ruo inchuktuokna vel hai ka en in, kum 5 chu a chuong ta, kum 6 chu a la khel nawh, ka ti phawt a. Chun a ruo ka hei en a, a ruo ṭawl dan hai le a khup inchuktuona le a kawng inchuktuona hai ka hei en khan, a la hnawng deu dap dam a um a, a taksa a tha la kawp met met ti hai khawm ka hei hmu khan, hi chu chu iengtin am kum 6 liem ta thi ni thei ta, kum 1 khawm la khel naw ni a thina hi, ka ti ta. A tam ta, thla 8 vel dam khawm a ni thei a, amiruokchu a tam taka kum 1 ning a tih. Chuleiin chun thla 8 le kum 1 kar a thina ning a tih, ti khan ka sel ta a. Chu phing le chu kan insel deu nak nak a, ama hriet dan le ka hriet dan kha kan hang insel deu nak nak hnunga khan ama khan an naw le police hai ko ve ta, chuong ang hun, kum 1 liem ta a, kum 6 mi vel lo inhmang missing report dam a um am police hai indon ei tih, a ti ta. Kan hang indon a, German-a chu police an efficient khawp el a. A zing khan police officer ka hung nghal a. Thla 10 vel liem ta khan naupang kum 6 mi vel ding an hmang a nih ti record a hung chawi ta. Kha pung he khai, indik el awm de mi ta ama chun. Kan hang en an naw le a ha pakhat, a hei nge dental caries a um am, chun a ha pakhat dental caries filling ta sa a um am. Chu khawm zuk en ṭha ro ro, dentist ei rawl hlak en la kan ta. Chu police pa chu va fe nawk a, naupang nu le pa hai kuoma khan a va fe a, an dentist an hang ko va, an hang indon chun a dental chart kha hi a nih a ta, a ziek a hung chawi a. Chu chu a lo indik char a ka ti le khan. Chuleiin chun, chu phing le chun kan confirm ta ka ngaidan kha. Chuleiin chun ama kha doctor pa kha, ama ka ti khawp el a, doctor fim te hriet fung la ta. Ka ban a mi chel a, sawng khan mi tlanpui an director pa kuoma khan. He ta doctor fim te an hril po po an dik fung lai ta. Mak kan ti khawp el a, kan la celebrate a ni ka ti. Chuleiin chun, German, everything German. Chu eini Churachandpur thingtlang mihai nekin an lo thiem vawng bik nawh ti kan fem kan thaw kan inri dar dar a ni ka ti. Ei zo Sherlock Holmes na tho le maw nang. Ale, Pu Fimate, ei na forensic expertise kha i gama dingin poimaw ma ma mai a. I investigation ei ti le mi sisa tawh hiat khawng, i investigation in thudik a reveal khawng a um khai, interesting deu ei gama. Um khai e, thil tam tak, murder a ni ti hai dam, suicide dam a lo ni thei a, accident a ni ti hai dam, homicide dam a lo ni thei a, chuong chu postmortem in ei reveal hlak a. Chuleiin chun, keini forensic hai chun, mithiin khel an hril thei ngai nawh kan ti hlak a. Mithiin thudik tak an hril a, an thuhril chu forensic expert haiin court hmabula an phuong dawk pek hlak tiin kan hril hlak a. Chuleiin chun indik naw taka thi hai hi, indik naw taka inthitir hai hi, indik taka inthitirtu chu forensic expert hai an ni hlak an ti a maw. Chuong deu chun voi khat khan, Churachandpur-a mithi ei nei a. Ama kha Shillong-a college kaia um, tuk khat chu a room-a khan thisan an hmu a. Chu chu, Meghalaya doctor hai khan postmortem an thaw a, Taka chun a roommate, a sira room-a um tlangval iemani zat kha ringhlel thuin anni that ning a tih tiin an man a. Amiruokchu postmortem an hang thaw khan heart failure-a thi a nih an ti ta a. Chu phing chun heart failure-in an inthitir a, certificate hai khawm an pek vawng a. An iman hai khawm chu an insuo nawk vawng ta a. Chu an hung ṭhuoi a, Churachandpur-a Lower Lamka sawn phum a ni a. A upa kha doctor a na, RIMS-a. Ama khan ka kawla hung hlak a, Pu Fimate, ka sangpa thi dan hi ka ring thei naw ngei, heart failure-a thi dingin ka ring nawh. Heart disease khawm a nei ngai naw a. Khanga a thi el ding kha mi that amani, ieng amani ka ringhlel a nih, a hung ti hlak a ka kawla. Chuong a ni le, chuonga i ringhlel a ni le, police-a report inla, DC-in mi hung ko sien la, hung cho dawk ka ta, postmortem thaw ka ta, a thina san chu fel vawng el naw nim ka ti a maw. Chu phing le, ama khan Churachandpur police an report a, Churachandpur DC khan magistrate inquiry thawin, kei kha, RIMS-a mi kha, exhumation thaw dingin a mi hung ko a. Ka va fe a, kei le ka rawihai kan team-in kan fe a, Lower Lamka khan kan va cho dawk a, postmortem kan hang thaw a, kuong kan hei kei dawk a, a ruong kan hang lak dawk chun, postmortem kan hang thaw a, Meghalaya haiin heart failure an tina san ding kha, heart failure a um tak tak am a ni ti hai dam kan hang en a. Amiruokchu anni khan postmortem an lo thaw mumal naw khawp el a. A heart khawm an en naw a. A chuop hai khawm, a phing hai khawm, iengkhawm an en naw a. Postmortem tak tak ni lo khan an lo thaw khan a. Chu nekin kei khan a luruo a, a koi a, tuboin an vuok koina inkaw hawk el kha ka hmu a. Chun, kha hliemna kha a thi hnunga mi vuok ni lovin, a thi hma ngeia a dam laia an vuok a na, a thluok hai khawm a hliem a, a luruo sung tieng khawm a thi inrepna hai khawm ka hmu a. A lung, a heart ni le, a chuop ni le, a phingpui hai, a thin, a kal hai khawm ka en vawng a. A natna pathology iengkhawm ka hmu naw a. Chuleiin chun heart failure-a thi a ni naw a, a phingpui, a thin, a chuop hai ṭhat naw leia thi khawm a ni naw a. A luruo koi kha blunt force, tubo amani a vuok a, chutaka thi a nih ti kha ka proof ta a. Chutaka chun Manipur Assembly-a khawm chai a ni a, Meghalaya fein kha kha doctor indik naw taka certify tu khawm kha a chunga khawm action an lak ta nghe nghe a nih. Thupi ma ma maw, forensics knowledge nei kha. Chuleiin chun heart failure-a an inthitir kha mi that a nih ti kha forensic-in a hung proof ta a nih chu. Tuni interview-na ding last question lam ki dong ta ding a, sau le sau sim ta maw. Na zi na tate le na family ki settle ma ma mai a. A bul lamin kha na family tungtang i gen kha khol ke ni, family tungtang kha ve tawp lo i gen mai dia poi tuan ke maw. Na zi na taten bang a sep ta, bang za ni, bang bang a sep u? Aw, Pathien malsawmna zarin nau pathum ka nei a. A upa tak chu nuhmei a na, doctor specialist a ni a, anesthetist. Chu pasal a nei ta, a pasal chu Douglas hai naupa khu a ni a, Douglas School hai naupa khu. Tuhin ONGC-a thawkin Jorhat-ah an um a, nau pathum a nei ta. Chun a dawt chu inphir an na. Nuhmei le pasal an phir a. Nuhmei lem chu a pieng hmasa lem a. Chu chu doctor a na, pathologist. JNIMS-a khin assistant professor-in a thawk a. Pasal khawm a nei ta. Checkon lai khin an um a. Chun a pasal lem chu a naupang taka kan nei a ni a. Ama hi MCS officer a na. Tuhin deputy secretary a ni a. Secretary takin ṭhung ve a. Ama khawm nuhmei a nei ta a. Hieng hin takin hlim takin kan um a. Ka nuhmei ruok chu All India Radio director angin a pension a. Tuhin ina kan chawl veng veng el a nih. Family settle, sum le pai le social status na nei vek ta, na retirement tua, what next to you? How do you try to find the meaning of life? Nang chau nopsa ding maw, hi lo na library a lai na sim sim, Pasian thu na sim le na lungkim mai a, i ke le, do you ask yourself, what can I do for the society? Bang in a plan and policy? Do you still try to become a politician or activist? Ka don nuom zawng tak a nih, question ṭha tak. Ne, tuhin chu sawrkar hnuoia mawphurna neia um khawm kan ta naw a. Free taka um kan ta a. Kei hi ka chin te inthawkin social service hi kan hnik hlak a. High school lai khawm, college-a khawm, office-a hnung khawma, vawisun ni chen hin kan hnik a. HSA-a dam hin nasa takin ka lo involve hlak a. HYA lem chu Imphal-a hin founder president ka na. 1985 khan Churachandpur-a General Headquarter an thaw char khan Imphal-a khan kan lo thaw ve nghal a ka ruoiin. Chu chu hieng charitable, hieng philanthropic work hi kan hnik em em a. Hieng HSA, HYA hai khawmin nasa takin ka la involve a, moral support hai ka pek a. Chun Lamphel-a khawm sawn Hmar Community Hall ka bawl pui a, Imphal-a hin ka ruoia kan bawl a na sala. Chuongchun hmun dang danga, thingtlang hai khawm hall amanih, office-a dam ka bawl pui zeu zeu a. Chuleiin tu khawm hin MLA politics-a lo lut naw lang khawm, khawtlang politics, HYA politics am ei ti, val upa politics am ei ti, social welfare na dingin ka hun nei sun le ka hriselna nei sun la hmang ka tum a. Lekhabu lem chu ka ziek a tuhin. Ka experience hai. Iengtin am a bu hming chu ka ti ding ka hriet ka la thaw naw a. Postmortem-a inthawka crime ka solve-na hai maw. Delhi-a khawm khan postmortem kha 1000 chuong ka thaw a. Chun hi lai lem chu tam a tam ka thaw a. Chuonghai inthawka crime ka solve an naw le, mi'n an vuok hlum, murder case a nih, a ni ti hai khawm a lo ni lem, accidental a lo ni, an naw le accidental an ti hai khawm murder a lo ni lem hi ti, tia ka lo solve hai dam lekhabu siem ka tum a. Chu lai chu ka ziek ṭan mek a. Chun thil dang dang iemani khawtlang ṭhatna ding, chu khela chun kohrana hin ka involve a. Tunin kan kohrana hin, kohran upa ordain ka ni a. Chun local committee hai hin, hi lai hin thei tawp ka lo suo ve. MLA ni veina na bei ta, i gam sunga thudik mi pil ten mun awng lo chi na pawm thei hia? Ei kha, curse a hi tho hia? Clean election i nei hmaseng sia chu democracy tak tak ki zui thei lo na thei hia? Tunia ding na last opinion. Ei suol lei khawm ka ti naw a. Mihai khu, mipuihai khu misguided an ni a. An lungril, an vote hmang tum dan hai khu a fe suol tak lei hin siem ṭhat an tak tak pel a. Election politics hin sum amanih, inthlemna amanih, inhlem amanih, thil hai khu a fe dan khu a lutin le nasa tak khawp el lei khun siem ṭhat khu an tak ta. Ka thaw suol khawm ka ti naw, an thaw suol khawm ka ti naw. Iemani, an dik naw chu a um a nih. Chuleiin chun na beidawng tho hia? Ka bei a dawng tho a, amiruokchu siem ṭhat thei chu a la ni ka ring a. Give up lo. La give up lo. Chuleiin chun politics amanih, election amanih, social reformation amanih, ṭha takin um sien la, mi khun education, civic sense hung improve sien la chu an lo hung insiem ṭhat ka beisei tlat. Hope ka la nei. Tunia ding Hornbill Cable Network-a entute a ding message gen ni le chun bang a message na gen un? Ei rama hin, ei ram a changkang theina dingin, eini lai hin indikna, ṭhatna, inhmangaina le Pathien hi eini lai hin hrat sien la, chu taka chun civic sense, common sense ti hai um sien la chun intercommunal rivalry hai hi bo sien la. Eini mipui lai hin, tlangmi hai lai hin, inhmangaina, inditsakna, pumkhata lawng tlangna hi um sien la chu a bik takin eini Churachandpur mi hai hi ei intelligent khawp el a, ei thluok a ṭha khawp el a, educationally le intellectually ei ṭha khawp el a, ei inrem fuk pha chu Churachandpur mi hin North East khawm hi ei la dominate thei ngirhmuna um niin ka hriet a. Chuleiin chun hi lai politics am ei ti ding, hi lai social structure hi ṭha taka siem ṭhat niin ni sien ṭha ka ti. Kipak huoi ma ma in. Doctor Lallukhum Fimate, former director, state nia Mizoram le Manipur-a RIMS a lien pen i hopui thei ta a, ama hi le ei singtlang mite laka ding hi medical legacy-a hi footprints hau ma ma le impact nei lien ma ma hi a, khawvel pumpia ding hi khuak hoi pente la khat hi a. Tunin ama pat holimna, ama holimna pan sil tampi zil hiau a. Hiai dan hi gam sunga mi pil mi siem in a nei hi thupi ma ma, a thugente hi mipiten ngaiin lawkna tampi nei ding ka kinem ahi. Weekend Horn tuna ding a zo ta a. Hiai interview social media le YouTube-a en khaten bang a comment u, bang a ngaidan u, i gam sunga mi pil mi siemten mun nei lo hia, ei ke le i gam sung hi bang dinmun a hia, siam phatna ding bang tan sau lai ding hia, chi dotna tawh tuna sawi zo ding hi, entu khempeuh na vekin kipak thu kan gen ahi.